សុំតបទៅ LDP camera បន្តិចមិនមែនជាការចង់បកកាយតវ៉ាអីទេប៉ុន្តែដោយសារលើកឡើងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពាក្យដែលអាត្មានិយាយហើយការយល់យ៉ាងណាជាសិទ្ធិរបស់អ្នកចឹងណាហើយអាត្មានិយាយនេះក៏មិនអោយកាន់តាមអាត្មាដែរគឺនៅតែអ្នកទាំងឡាយនឹងប្រើបញ្ញាញាណរបស់ខ្លួនឯងដើម្បីស្វែងយល់ដដែលមិនបានបង្ខំឲ្យជឿទេតែថាអាត្មាសូត្រតាមកាពីយកមកនិយាយថាអញ្ចឹងក៏បាននៅពេលដែលយើងរៀនទោះបីជាយើងប្រើគំនិតទេហត់ដូចជាតាក់ទងជាមួយនឹងគណិតវិទ្យាក៏យើងមិនអាចចោលរូបមន្តបានដែរព្រោះត្បិតថាយើងយល់រៀនទៅយល់ហេតុអីបានជារូបមន្តអញ្ចឹងហើយបូកទៅមិនក៏វាចេញអញ្ចឹងដំបូងឡើយយើងអត់យល់ទេប៉ុន្តែដែលយើងរៀនឲ្យច្រើនទៅទើបយល់ថាវាចង់មែនហើយការនិយាយហ្នឹងបើសិនជាខួរក្បាលអាត្មាមិនយល់ទេអាត្មាក៏អត់និយាយដែរតាមកម្ពីហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងបូកសម្បយុទ្ធសង្កហអីបញ្ចូលគ្នាឃើញថាវាជាកម្ពីមែនក៏ប៉ុន្តែហេតុអីបានវាត្រូវតើអ្នកបានសិក្សាត្រង់នឹងហើយឬនៅដូចយើងសិក្សាគណិតវិទ្យាអញ្ចឹងទោះបីយើងឆ្លាតប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏ចាំបាច់ត្រូវរូបមន្តហើយមិនប្រកាសថាអ្នកតៃរូបមន្តហ្នឹងអន់ជាងយើងឯងអញ្ចឹងត្រូវមានកម្រិតនឹងមួយទៀតជាងកាលក្រំតែយើងវាមិនតាន់មានការចេះដឹងដល់រូបមន្តហ្នឹងតែប៉ុណ្ណោះទេហើយអាត្មាក៏អបអរសាទរដែរចំពោះក្រុមអ្នកដែលបានយល់ដឹងធัวច្រើននិយាយមានហេតុផលច្រើននៅក្នុងការឡាយមកសូត្រហ្នឹងក៏បាននិយាយចឹងដែរកុំគិតកុំយកគំនិតដែលយើងគ្រាន់តែត្រេះរិះទ្វីត្បិតថាមិនអោយជឿកម្ពីដីកាប៉ុន្តែមានតែគំនិតមួយទៀតកុំជឿទៅលើគំនិតដែលអ្នកគ្រាន់តែត្រេះរិះណាអាហ្នឹងវាជឿកាជាគំនិតត្រេះរិះរបស់យើងហើយអាត្មាគិតថាអាត្មាក៏មិនបានដឹងចិត្តអ្នកទាំងអស់គ្នាថាកំពុងគិតអីដែរហើយដែលអាត្មានិយាយនេះក៏មិនដឹងថាចង់បានអីពីអ្នកទាំងអស់គ្នាដែរគ្រាន់តែចង់ចែករំលែកថាយកពាក្យតិគុណឃ្យូជុំមកម៉ែក៏ធ្លាប់អានឯសភៅលោកភិជ្ជរនលោកនិយាយច្រើនពាក្យ logic ប៉ុន្តែលោកក៏មិនមែនដឹងសពគ្រប់ដែរហើយកន្លែងថាសទ្ធាប្រែតាពលត្រូវមិនយល់ស្របឯងបើថែមពាក្យបន្តិចទៀតថាសទ្ធាត្រឹមត្រូវនឹងមកពីបានពលត្រូវហើយនឹងខ្មែរយល់ស្របពីព្រោះអីធម្មជាតិដែលពលត្រូវគឺជាទូវិបស្សនាហើយទូវិបស្សនាមិនមែនសទ្ធាទេទូវិបស្សនាគឺបញ្ញាបស្សៈនឹងប្រែថាឃើញវិនឹងប្រែតែច្បាស់បើពាក្យនឹងដាក់មកគ្មានអត្ថន័យមិនចាំបាច់ដាក់ពាក្យនឹងមកទេគឺពាក្យនឹងដាក់មកត្រូវមានអត្ថន័យពាក្យធัวនឹងគឺត្រូវមានអត្ថន័យចឹងតែម្ដងឧទាហរណ៍ដូចពាក្យយើងយកមកប្រើជាខ្មែរយើងចឹងពាក្យថាសារៈប្រយោជន៍មិនចាំបាច់យកពាក្យសារៈហ្នឹងមកដាក់ទៅហ្នឹងយកពាក្យផ្សេងមកដាក់មិនបានថាមកអំពីន័យហ្នឹងវាស្របគ្នាសារៈហ្នឹងប្រែថាសំខាន់ប្រែថាប្រយោជន៍មកយកមកដាក់ទៅហ្នឹងវាមានន័យរបស់គេអញ្ចឹងធัวនីមួយនីមួយដែលជាបរមត្តធัวនោះដាក់សំទៅតាមសភាវៈធัวវាមិនជាបញ្ហាអីទេនៅក្នុងការបកស្រាយពាក្យនីមួយៗសំខាន់គឺយើងយល់ត្រូវឬអត់ទេហោះដូចជាអរិយសច្ចៈមិនក៏ដាក់ពាក្យថាអរិយសច្ចៈសច្ចៈនឹងប្រែថាម៉េចប្រែថាវាពិតហើយបើមិនប្រែថាពិតទៅប្រែថាម៉េចហើយទៅវាពិតចឹងអត់ទេហោះដូចជាទុក្ខសច្ចៈយើងមើលទៅវាទុក្ខចឹងមែនអត់ជីវិតនឹងវាទុក្ខចឹងមែនអត់ហើយគួរប្រើពាក្យថាទុក្ខសច្ចៈចឹងអត់បើជីវិតជាទុក្ខចឹងយើងទៅដាក់ថាសុខសច្ចៈមិនកើតពាក្យវាសុទ្ធតែមានន័យរបស់វាគ្រាន់តែថាតើយើងយល់បានត្រឹមត្រូវដែរឬអត់តែប៉ុណ្្នឹងទេកាន់តែបន្ថែមប៉ុណ្្នឹងទេកាន់យកមិនកាន់យកក៏បានដែរយើងជួនកាលយើងថាប្រើខួរក្បាលយើងប៉ុន្តែអាត្មាសុំទោសចឹងនិយាយមកស្ដាប់មិនមែនអត់ស្ដាប់ទេក្រុមអ្នកបាននិយាយមកហ្នឹងប៉ុន្តែអាត្មាឃើញកូនចៅទាំងឡាយមិនទាន់បានណានិយាយល្អជាងមេរបស់អ្នកទេឧទាហរណ៍អាត្មាលើកដដែលចាដែលឧទាហរណ៍ថាជឿគេថាមិនចូលទៅមើលអាហ្នឹងគឺល្ងងចឹងមែនហើយប្រែថាល្ងងចឹងក៏បានដែរប៉ុន្តែសទ្ធាហ្នឹងវាមានខុសគ្នាសទ្ធារបស់ពុទ្ធជនហើយនិងសទ្ធារបស់អរិយបុគ្គលនឹងខុសគ្នាសទ្ធាដែលបានចូលទៅពលត្រូវវាទល់តែសោតាបណ្ណបុគ្គលពុទ្ធជនអត់មានធ្លាប់ពលត្រូវដោយបញ្ញាទាលោកតរៈទេចឹងហើយបានជាមិនប្រកបជាទេអាចយើងកែប្រែឈប់គោរពធម៌អាហ្នឹងថ្ងៃណាមួយវុបលាស់ថ្ងៃណាមួយសទ្ធាវាមាន2សទ្ធាក្លែងក្លងហើយនឹងសទ្ធាតាំងមមសម្រាប់ពុទ្ធជនទាំងអស់គឺសទ្ធានៅក្លែងក្លងពីព្រោះអីវាមិនតាន់បានចូលទៅមើលឃើញដោយឧទាហរណ៍របស់អ្នកអញ្ចឹងណាក៏ជាសទ្ធាក៏ប៉ុន្តែសទ្ធាវាមិនតាំងមមទេសទ្ធានៅក្លែងក្លងសទ្ធានៅកែប្រែសទ្ធានៅធ្វើខុសវាមិនអស់ខុសទេចុះសទ្ធាតាំងមមនោះមិនគឺសទ្ធាក្រោយពេលដែលបានទៅមើលហើយនោះគឺជាសទ្ធារបស់អរិយបុគ្គលហើយចុះគណៈមើលនោះសទ្ធាថាមែនទេបញ្ញាដែលយើងជឿមិនជឿនឹង
vì mình ở song sai tới bữa tham mình toán khởi tiền luôn vấn đề cái nẹp bò trâu mình mới sạch thiên nó mới tu nết tì tập bò trâu thì vì còn tới chỉ cả tục chật à hay ở bây giờ tục chật là anh cài prai pro bàn khởi hay cái nẹp khởi mới sạch thiên thế cái nẹp khởi cứ bàn nhá bởi mình ở bàn nhá bò trâu ở bàn nhá thôi ấy cái này bây giờ đây bộ câu chẳng lái để lục bàn đòi nộp tiền nộp tiền nói lục tiền thả ắt thế ní sợ là năng lộ kể ca rồi lo luôn trên trạng bị phục ní cứ miền bật bạc cát bản nhà dễ mê sốp họ sẽ tặng nhóm ban Paul tới nơi sốp họ này bây giờ nộp tiền nó cứ đòi bản nhà rồi bỏ nhóm bỏ nhóm mà tạm bỡ miền nhóm mấy thứ bên này vậy cũng ở bị chết lắm thà ở miền bản nhà này nè chẳng thoa mà chết để Paul tới nó cứ chỉ tu vipassana nó sẽ mấy giờ thiệt thì cứ bản nhà hay tập Paul tới hay trên mà quên vì nào có hỏi tiếp lại bạn nè à cái nó tục chặt nó sẽ mình bản nhà thì nó sẽ thiệt sự thiêu về rừng móm bàn tôn bị bản nhá chẳng dễ chẳng đó đời chia nơi khăn ông kia tha rồi bỏ ăn lại vật cả xua bỏ ăn sạch thiê dễ tạ rồi tệ ao khen chlon ăn luôn bàn đòi sự thiê cứ sự thiê đại với chị ba lo nơi khăn ông hẹn ông phò lắng ai hay mấy bàn với chị ba lo tham mau bị bàn phò trâu ấy có thể họ bỏ nè nó trâu ấy bàn chỉ sự thiê nó với chlon ruồi mới cha từ thệ vì na bỏ lòm tiệt với lấy cao nữa nè cứ mau bị bàn phò trâu vẫn xua thật thầm với chị đã vậy để phò trâu cứ bản nhá nếu không ở đây giống như ông bẩm bấy giống như mất samma tất thể samma sang cấp bả samma vi trà samma kamon tạ miên samma sát thi nè samma tất thể nó cứ vô khởi tử samma sang cấp bả nó tre ri tử hay ông thố cứ bảy nhà vô sát thi tôi đã tận đăng mạch khát thôi bắt thôi vi chi rupa môn vi chi cầm pi bắt nó dừng cận tịch tử mở dừng miên khu ba sa mạc cận đại ta dừng tục prai samma tất thể phải là sát thi hay cho bảy nhà cái này nè đôi tham lựa tia ho chỉ mỗi nó cần được chi chăng trong cái tang prim b prim ấy anh so mình đang cho lấy cái vẫn xem khăn cái tang rùa bồn nhưng chẳng biết sao từ miền đây bỏ cái bàn cái tang nó nô xem khăn cái dân xoay nhiều lắm thà ta cái tang làm bây giờ quay đôi bịa để lược làng màu chẳng cứ person bảo vệ ở miền đây thế mình prà đây bịa năng mình prà đây hay riêng nó riêng ở việc chọn sân môn đang thà cầm pin này khó nè riêng chọn này riêng chọn này hay nhiều này điền chọc hả ấy khởi thao về mình trâu chà mà ô à đi cái pin đi khó tiết đôi bộ phận được khô xa chà chẳng lộ mình chứ thế còn tay ở sai lộ điền che chăm hai nâng ca vô bỏ lộ lục đốt cầm pin chào chỉ tràn rồi sao về khó khó đốt chào nơi lang cá ở vùng bờ vùng nụ nâng cần cầm pin khó nên chẳng chẳng vui mình khan bị prà khu khá kịch thế đôi chân tôi điền cần nứt chẳng cần nứt cứ về lô dịch một phần ấy cần nứt nó bộ tôi về chỉnh chồng bình dân tôi chấm toàn đường bịa nó ngặt ban này bịa nó vừa xòm chẳng kịp đại chmuôn chẳng vừa xòm chẳng mà kịp tàng luôn ấy kịp vô miệng hại họ tình làm đang được kịp ra mùm ra ấy chẳng mùm cay mùm sấy chẳng tàng tàng bịa thật trầy cao mấy bạn đại chmuôn trầy cao đại tôi chạm tôi cao nữa chạm tôi cao phải được trung buồn hay tôi rọp mới miệng buồn mới nọt ấy nó thay sâu tao đủ của muộn ruột kịp kịch thay viên chẳng trớ bằng kịp đại bịa núng trầy cao nó phải trung bộ mạng trung bầy trầy nó phải tập bầy trầy nó phải tha trung phải tham mòn mày tam ca dương cho mày hay lư bịa thật trầy nó phải tha sát trầy hai tật mày trầy nó phải tham bên lây tệ cả bán tê cả bán trầy cả bán trầy cả bán bộ hụ cao mấy cái đại bộ hụ cao thôi bị chớn trung bị chớn chạ tật cao mà chạ tật cao cài miên lây bao cái mà cái đại đúng không hay dương vô nữa bịa nó vô nữa hay dương phải tam năng dương thật khó mày tới hay dùng tôi tiếp mớ chứ rung quy miền bắn á với bắn đăng à dân dân à xây cả đời đời à bị trần mới cái thà score luôn ấy score sát tới ở nông bàn bị chị băng tới với chị nè hay nên tham mình cứ thật chọn chị nè ấy tới phù tham mình bàn thàn nè tương lai khó thế tại tham mà này vậy nó cứ còn đặt bài bế với mình chỉ ca sổ tam cùng bế mình thà đội tham mà nông tư sự thiệt để tham bỏ nó miền thả đôi tham năng thế mình lực lực của tia họ hưởng là được một xin hưởng ấy chẳng thế vẫn năng thế hay dân sắc xa phong hay dân sẽ đáp tam ta kế đâu dân ở miền việt thả sẽ đáp có chỉ cả riêng có chỉ cả sắc xa an sự phớ có chỉ cả sắc xa hay một người dân thả về mình cao về mình trâu thế dân vẫn đất bị chay vô là ất lon mất bây giờ nó về mình rồi ta lực hiệu chung một thời chỉ sa sa đà rồi hả anh năng nguyên nấu ta kêu cùng đất bỏ luôn chứ có một miền lục chỉ phải là hòn đẻ có một miền lục phục phạch đẻ đối với mặt hai chân, ưu tiên hoa robot nữa cứ trâu. Sật thi đã bị miền hai pol mọc bị bán pol trâu. Vân nữa nát được pol trâu sẽ chạy thô nó. Sẽ chạy thô nó cứ tôi là sao ta bán là bộ cố lăng tư. Nâng bán chi sật thi để tăng móm bộ cá pol trâu. Vân xu thời dân, sật thà bó ra mặt thô tam sẽ cái đấy bật nâng văn mạch nữa.
bạn dừng hạ thật sự thì bao giờ ngồi ngày nó thật bỏ trời nó cứ nó không lẽ cả nạn cứt bị cha ra nạn thế nâng hạ thá và nhà thật nạn cứt chịu bài vô thì sao mà nạn sẽ cả ra nâng chẳng nó về để bàn bỏ trời hỏi nó kỳ lạ nó với ẩn mình vừa một với nhỉ được ca song sai ở vậy với còn lại miền vừa một với nhỉ ở song sai à chuyện mục chuyện cái đó cái lên song sai đấy pru về đội nộp bạc đầy chứ hay tôi khơi cho ba chứ sẽ phải nhà thế khơi nó bàn màu chị bọt vì sao nên là có họ thật không nâng về mạch tiết chụp chứ mà tiền hòn trẻ rực rương mùi tiết chứ ở bàn sợ mà nét đạp thổ vẫn đấy còn chưa sao ta bàn là bộ cố mình đây thật bộ cố để bán bò trâu hao thì chẳng mai còn là mình chạy thật bộ cố bẹp nát để thả bò trâu đòi bàn nhà luôn anh phải chạy cho bà nó cứ ở đây cho bộ cố hay bây giờ nó thật song say chẳng song say trâu cầm chặt bong ở thầm sao ta bàn là bộ cố hay giờ mình ở song say này cả nào bọn mình toàn ở song say sự thiện nó thì mình tăng mòn chứ lâu dần nâu dây nâu kịch miền krong miền ấy chạy cái này bị đường nâng thức chạy thầm miền ca vô cho bà tử chẳng ai lâu dần tình đâu mình đẹp ai tôi nà sạch thà nập hiệp xây dù dù liệt ngày bị thua nâng chật nó kìa bị nâng thật phơ ở bài dùm múc ấy xinh xinh to từ tiết nâng có ai bàn bị bố ấy vì mình toán tàng mòm mấy bà vì mình tàng mòm thao vì mình toán bò trâu thế à đôi chìa bà sọ nâng chẳng bà ông mà xung đánh thốt bì trải lẹ thà bây bấy sạch tình tiếng sạch tình chỉ tốt chỉ ăn là tà cổ tầng o bề tầm bính mía niệm mật phơi chỉ bập bút mò bờ lòm quạt tham à tật thà quật mình sầm đài lươn bay phịch cất tạm bất thọ mà chiết khla tiếng khla mình tiếng khla sóc khla tục khla an tá khla an tá có than đi mền bập bút đấy tụ bay riêng râu chỉ bập bút không mền này vì pru ấy còn miếng sật thiệt tàng mòm bịa thật sật thiệt tàng mòm pru ban bò trâu đời ấy cứ bà nhà bò quạt nó ban châu tôi khơi sẽ trả thù nó tam sẽ đầy bật bẩm mán bẩn năng à anh nó cứ chia cách rồi bỏ bà nhà đào tầm miên bà nhà chẳng tớ quạt miên confident mùi thà việc bứt bà quạt chỉnh chẳng anh nó sẽ thề con nó sẽ thề nó bán mơ khơi được luôn anh thế bán mơ khơi được luôn anh thế bà nhà nó bán cho bọn hai ôi chung một mà giang tiết hai thật thom mà chạy khổ thom mà chạy khổ có cả là thầm mấy giang kênh chạy sử dụng thì dạ thom mang sạp bòn tăng để rốt được thom mà tệ thom mà chết là cả là chạy thom mà đá thom mà chết nó lột tàu anh chạy thom mà đá sẽ thề nó được thôi cảnh nó cứ thom mà chạy khổ thom mà chạy khổ nó sẽ cứ bản nhà bản khơi chăng ạ à. Đoạn chân tứ việc ban nơi sự thiết đó rưng mòm chân sự thiết nó chỉ thua mũi đạch để lấy còn tới việc ban bọt bị sót vì pa nhà nâng màu hay chun ở pa nhà nâng cát láng có sự thiết nâng đẻ sự thiết lên khlong từ bốn đúng không ạ từ họ đôi pe để bọn tôi sầm đánh vào pa nhiều kỳ từ đó pa nhiều kỳ ở trong sân đáp ấy vì cô vô thà bọn mình sầm đánh thế bọn tập thái dương ban tập đang thua hơi bốn hiện tiệt từ đào tập pe bọn thái dương đài có họ thế vì muôn màu dương nẹt score dương du hơi ta dương đai này dây của họ thế dương đai này dây thầy dương bàn tra thế vì muốn thọ thế ô chẳng bọn bật chữ tra vẫn xuống thầy chữ ba nữa ở chữ ba này nâng hai thầy sự thiê đấy nâu nhọm nhỏ sự thiê bẹp nâng nâu nhọm nhỏ chưa thầy bọn tra vì bố ả sẵn rãi tuần lớp vì đó ông thọ minh này dây của họ sự thiê bẹp nâng nâu bài bà ruột nâng dương ai bài chưa bàn ở chưa sân chưa ấy bàn côi sẽ đạp đúng không vẫn là chưa bẹp nâng minh bà gọt thật trâu khó mòm rưu còn mình mòm thế đó là bên coi sđap hỏi cái nhà nhà con đành nhé miền thầm mà chạy khổ cả lớn cứ chụp bạc và bột thàn chẳng bà nhà luôn ấy cả lớn chẳng đẻ việc prom cái này và ông thàn chẳng luôn ấy có khơi chẳng hai thật xong tật thì cao nó chia thô cứ ở đây bộ cô đang lấy đang bật khơi bật đòi phát triển với cả nạn nhiên và ông đã tha kia thô cứ bật thoát chuồn khơi thế cứ ở đây bộ cô khơi đòi bà nhà đòi chạy khổ rồi bó luôn chẳng tứ trình mà vĩnh dân xua thà dân mà ra tiệt thà chưa tiếp cả bán đẻ vì khơi nhảy phần là sự thiê lộn nó cứ chưa chạy một mòm thành chẳng công vì nè mà bồng vài lộn thì ọt bà này vì bố ấy bị thọc khơi chẳng chẳng là tiêu hoa rồi bọn nên nó trâu ai mình khó thế vẫn còn thà mà chẳng bình thành thật ta thông mà chết ở vấy chứ thông mà chết bỏ trâu thông mà chết bỏ trâu cứ thông mà chạy khổ hay thông mà chạy khổ nó sẽ nè nằm tới sự thiê nó ngay từ bốn à sự thiê để bình toàn bật bỏ quạt đúng không ạ vì tục chết sân chưa tục chết sân tục chết thà bọn bạn ra sân bạn sẽ đạp hay bầm tục chết sẽ đạp thôi ấy thế nè năng chẳng ai tập năng thế hay mà còn mình chọn để bật ấy to từ tiệt đấy của chia sẻ sợi phe bờ bọt nè tặng lại vô hay còn mình bọn khom mọi mọi chưa tạm thế dừng para khu các bà riêng tặng ở khnề tới đôi chưa cầm pi để ca tặng lại núng dừng vô nó thầm bạch ở chưa để riêng ở vô nó để riêng vô ở nữa của tham á miên khu các bà đây ta riêng đang tụm rôm tới vô chọn lọc khu các bà đây ta tụm bồn lại chứ thua nó chứ mình lưu dân kịch sao sao lên lên cho mình dây chẳng ấy
nâng riêng ở dồn mà dương và cay dương riêng ở dồn mà à, tần na để dương ở chưa cái đó riêng ở dồn sân riêng ở dồn thấy tha khó mà bàn chỉ không tha khó ru về chạy cái pi nâng chạy tha mà nên giờ tỏ khó ấy vẫn riêng sân riêng sân ta dương dồn là ở rồi cái này khó tốt chui kê chui anh khó người lô kê nó vừa khó mấy vẫn chung cái dương ở riêng đấy lư cái tha nâng khó cùng ăn cái pi cùng ăn ấy lư tới cái tha thì đó hay đang ăn cái pi chọn mùi chúng mình tu bây giờ cái đó thì chúng ta khó theo thầy vô vì năng xoay vô vì năng định mà sập sai thôi ai chẳng biết mình tham mình ăn cầm pi sasana được tế mà ăn vì số mà ăn bái của mà ăn này à sập hiệp để dân mình vô vì kế nó năng cứ thầy dùng vậy và hai cái khoảng à có phần thầy đây về thì dân vô vì kế bạn trả hình tích năng tu bây giờ dân chọn tiệp bạch đồn kế chọn phần vô kế có dân mình ai được bằng không kể bạn này vì vừa từ nó ở tiền họ ta sẽ được vun từ lươn hơi nó dùng chập phẳng chóp cả lắp là được này vô thà chưa nó ra là nguồn chẳng chưa ba đời nó có chưa khiêu chung đấy bấm chưa mày có thà tạm lộ bàn prà và nhà nhiên luôn này nhỏ đã bị chưa nằng trên mò bị nà được khiêu chung nó tam kê thì đã xong một tối chứ nó chụm dè đường nằng tham ăn chờ lời xong một xem tiệt mà lượng là nó khả năng cà bị xong đây tham ăn và nó thì mình chẳng từ tỏ tiền vậy thì và